Pa trouv mwa pa ron. Trou. Mo pou dir gouvernman. Mo pou dir Premie Minis. Mo pa kone ki trou. Alor, pou realiz ou enn Premie Minis koumsa ki pe diriz pei azordi, eski vreman serye? Kote lekonomi, nou finn deza koze, mo nek pou mansionn enn ti mo lor la. Azordi, nou tou kone dabor landetman, deziem, partou kote tou pe defisiter. E si sa kontigne koumsa, mwa, mo pa pou sirpri. Navin Ramgoolam, li pou pouvwar ziska 2015. Me pou ariv enn moman, petet pa pou ena larzan pou pey bann anplwaye gouvernman. Mo kone lepok so papa ti arive enn moman koumsa. Akoz ti bizin al pran larzan prete avek bann labank komersial. Me mo espere, Navin Ramgoolam pa amenn sa pei la ver sa mem destinasion akoz so papa ti amenn. Selman mwa, mo krin for ki nou bizin atann lepir. Parski mwa, mo pa trouv Navin Ramgoolam pou resezi. Parski, dan moman, akoz nou tou kone ki bann difikilte pou ena lavenir, kouma lezane ki pe vini, de trwa zan ki pe vini devan nou, pou difisil, pou difisil pa zis pou nou, pou boukou pei, e nou pou bizin sibir le konsekans, abe, li ti bizin montre li inpe pli serye. Napa debos dimoun, donn zot gran, gran pozision, depans enn pake larzan. Hein? Nom trwa anbasader pou asiz an plas isi, depans kas, mo demann mwa ki manier zot pou fonksione, ki zot pou fer. E tousala, li montre kouma li enn dimoun iresponsab. Me seki ki fer mo pe koz de mo lor lekonomi, parski plizier dimoun inn vinn dir mwa ki kan nou koz landetman, ki efreyan, ki pli ale pou vinn tre, tre lour pou sa pei la. Kan koz ek dimoun ordiner deor, zot dir, "Me sa pa nou problem, li problem gouvernman, gouvernman ki pou bizin ranbourse." Me dimoun bizin konpran, gouvernman pa fer piti larzan. Mo pa ti oule dir enn lot zafer, mo prefer par respe pa dir li. Me se popilasion ki pou bizin peye. Pou hedging, azordi popilasion pe peye. Enn bann lartik ki ou pe peye pli ser, se gras a hedging. Me ou pou dir STC so problem, oubien Air Mauritius so problem, landetman pei, gouvernman so problem, me ki ou problem? Ou ki pou bizin trouv larzan la pou ranbourse. E lavenir nou bann zenn ki pou bizin peye pou tou sa. Zenerasion ki pou vini petet pou bizin peye pou tou sa. Me dimoun bizin konpran ki pa enn problem gouvernman, koumadir li pa nou problem. Hein? Me koumadir si sou disan, ou pa pe santi li, e ou koz problem gouvernman, pa mo problem. Mo espere dimoun rezonn inpe mie, dimoun sey konpran ki pe ariv zot, e dan ki sitiasion katastrofik pou kit zot. Mo ti a kontan dir enn ti mo lor law and order osi. Parski Ramgoolam plizier fwa linn repete ki kriminalite pe diminie depi li la. Li sey konpare prezan e pase, mo'nn deza dir. Ki fer azordi, ki manier li fer klas crime and misdemeanors, kan dan lepase nou ti klas tou dan enn sel kategori. Tou seki ti pe tom sou criminal law, kod penal, nou ti pe met dan enn sel kolonn. Azordi, zot nek met bann crime, seki lalwa mem koz crime, kom par exanp asasina, mert, viol, bann ka koumsa. Me kifer mo pe dir de mo lor lekonomi, se parski mo trouv le komiser de polis osi, kouma dir portparol Premie Minis, li dir ou kriminalite pe bese dan pei. E ou la, kan ou lir ou zournal toulezour, pena enn semenn ki pa pase, enn dimoun finn mor, enn dimoun finn disparet. Finn ena bann viol, finn ena sesi, finn ena sela. Me eski sa rant dan lespri dimoun? Mwa, mo pa krwar. Kan mo lir toulezour seki pe pase dan sa pei la, mo pa trouve ki kriminalite pe bese. Personn pa pou konvink mwa. Mwa, mo dir kriminalite pe ogmante de zour an zour. Sitiasion sosial pe kontigne anpire de zour an zour dan sa pei. Dimoun pe viv dan troma. Linsekirite. Dimoun napa sorti apre sertenn ler. Boukou dimoun per pou sorti. Bann madam avek bann bizou nepli oule sorti mars lor semin, dan gran lizour, dan gran piblik, pe atak zot, pe aras bizou, pe ale. E sa komiser la, li fer nou krwar ki krim pe bese dan sa pei la. Antouka, mwa, mo dir li, mo enn de dimoun ki pa krwar li pou enn ti moman mem, mo pa krwar. Pou enn sou, mo pa krwar. E ki pou fer plezir Premie Minis, ki li pe vinn repete li osi, ki kriminalite pe bese. Si nou get enn ti kou, enn lexanp mo pe done, ou get Morisien, lindi pase, dan so kolonn fe diver, enn seri apepre 13 ka ki finn ena lavey dan sa pei la, bann ofans kont lalwa, viol, hold up, lezot bann ofans kriminel. E landime, dan mem zournal, dan so premie paz, gran tit, sa ka kot Gujadhur finn touye dan Roze. E inn touye pou 3000 roupi. Me parski apre, non, nou konn ka avan finn touye pou 50 roupi. Pou 50 roupi, pe tir lavi dimoun azordi. Me realiz ou kot sa pei la pe ale. Nou, azordi, absoliman, nou pe esey, kouma dir, dan enn volkan sosial. Ninport kan, li pou kapav fer eripsion. E li pou fatal pou sa pei la. Mo espere ki Navin Ramgoolam konpran sa. E mo espere ki li fer enn zefor pou ki sa pa arive. Parski nou, nou pa oule maler dan nou pei. Mintnan, mo pou apros le problem ladrog. Bon, depi dezane, lopozision pe kriye, pe dir ki ladrog pe vinn enn gran problem dan sa pei la. Pe atir latansion gouvernman. Kan enn sertenn moman, ladrog ti konsantre dan sertenn parti di pei, azordi linn zeneralize, linn rant mem dan bann vilaz, azordi pe fer gran ditor nou zenes, e finalman li finn mem penetre dan lezekol. Premie Minis fer touzour sourd zorey. Bann raket, bann mafia ladrog, de pli an pli pe opere, pe fer lepir. E nou gagn ransegnman, mwa mo gagn ransegnman, ki dan bann lavil, ena plizier spots kot ouvertman bann vander ladrog opere, zot vande piblik ek dimoun, ek zot klian. E ena mem kan polisie pase, zot pa get kote operasion pe fer la. Zot tourn ledo, zot get ayer. Persepsion dan piblik, se ki probableman gagn instriksion, Abe, fer koumadir pa trouve, pa merd. Lezot fer zot travay. Bann ki sitiasion konsernan ladrog, nou rantre dan sa pei la zordi. E kan ou tann pe amenn ladrog par de milion de roupi alafwa. E sa problem drog direk, toulezour nou pe lir dan zournal, pe opere depi dezane. E dan pe de tan, finn fer sink trafik drog koumsa dan pei, e plizier dimoun inplike, mem bato, troketer, dimoun ki travay lor la inplike, ki manier zot opere, zet dan lamer, ramase, amene. Me lapolis gagn rezon dir ki le pli gro sef, selwi ki vreman alatet, pa ankor dekouver, me mo espere lapolis fer zefor al ziska sa dimoun ki gran latet la, ki sours la mem. Mo espere, parski tou sa tan la, le gro Derek limem, dan ki sitiasion boug la ti ete, azordi ki manier li finn anrisi li, so bann kondision dan lekel li pe viv, li telman flagran, li pe fer bann progre extraordiner, ki ti bizin finn revey bann otorite, sey kone, ouver lizie, ki manier boug la pe prospere koumsa. E sa, se pa le sel ka, ena lezot ka. Akoz bann otorite, koumsi dire, pou zot, li pa enn problem. Ale zour kouma inn resi mari kikenn ek ladrog, lerla ki zot pou sey al ziska lasours. Wi, li kontigne sanze sa. NSS. New. Alor, pou konsey mwa, pou donn gouvernman, Premie Minis. Me ou al okip sa bann zafer la, ki pou fer dibien pei la. Zot pas zot letan met trwa trwa dan mo sime pou gete kisannla ale, kisannla. Nou realize. Me bien vreman laont. Zot pa alaoter de zot responsabilite. Zot pe perdi zot letan akoz pa bizin. Pe perdi resours sa gouvernman la, pe gaspiye. Li vinn ler pou gouvernman fer bon izaz de tou larzan ki nou pe depanse dan sa pei la, pou evit lepir pou lepei. Kone ladrog, par limem, li vinn enn lekonomi paralel dan pei ki fer boukou tor. E li lie avek laprostitision, kriminalite. Azordi, boukou krim pe arive, boukou ofans pe ena, si ou al bien, get so rasinn, se ladrog, problem ladrog ki deryer sa. Sa bann ki vinn viktim ladrog, bann adik, kan zot bizin larzan pou zot gagn zot doz, zot pa ezit enn moman gagn rekour a bann ofans kriminel, a vol, kokin dan lakaz, e pandan pe kokin, si dimoun la reveye, touye. Boukou kiksoz ti kapav evite si gouvernman ti pran so responsabilite. Lopozision depi lontan pe demann ki bizin ena komisyon danket, pou ki nou trouv kler, nou demaske tou bann mafia, e enn fwa pou tout, nou eliminn zot, nou fer arete sa bann aktivite ki pe fer boukou tor nou pei e nou zenes.